Selamat malam, ye. Kenapa deh polisi lo ini? Tak tembak lo kamu. Iya. Selamat malam. Saya adalah dari Kepolisian Republik Indonesia. Atau polisi dibikin kaget kamu gimana sih? Kurang ajar kamu. Polisi pagi-pagi sudah baca koran. Aduh. Aduh, koran kok ada berita kriminal. Seorang nenek diperkosa 8 laki-laki. 8 laki-laki memperkosa wanita, seorang nenek-nenek. Lapor sama polisi. Pak, saya mau laporan, Pak. Saya diperkosa 8 laki-laki. Mengapa nenek diperkosa diam saja? Habis enak sih. Diperkosa kok enak. Enggak kekambingan kali, Mas. Punya si kilap saya pakai itu. Dulu saya pernah tugas di Pulau Ambarawa, Pak, di bagian Tanah Aceh. Di sana ada makhluk 200 tahun hidup kembali. Iya, nggak sanggup saya. Oh, iya. Bapak dinas di Ambarawa. Pernah di Pulau Ambarawa itu. Ambarawa itu mana? Di sana bagian Tanah Aceh. Oh, iya, nggak sanggup saya, Pak, pindah lagi saya. Ambarawa itu dekat Rawabadak ya, Pak? Mana Pak, jauh Pak itu naik kapal itu. Pindah lagi saya ke daerah Jember. Bapak polisi ya? Saya polisi. Oh, kamu tanya-tanya kamu. Kayak polisi India, Bapak. Saya ini sudah yang asal ketemu pohonan nyanyi. Oh, bukan itu, bukan saya itu ya. Oh. Itu di belah sana itu. Sekarang Bapak dinas di mana, Pak? Dulu saya pernah dinas di Jember. Oh. Tapi saya nggak sanggup. Kenapa, Pak? Ah, tempatnya Jember gitu kok. Oh, Jember. Jember. Pindah lagi saya ke daerah Malang. Oh, ke Malang. Malang. Jawa Timur, Pak. Sana nggak, sini nggak, Malang aja saya. Oh. Yang PA siapa, Pak? Ya, saya juga nggak tahu itu. Dari Malang pindah lagi saya ke daerah Brebes. Oh, ke Brebes. Brebes. Oh, bolak-balik ya, Pak? Ya, Pak. Tadinya Jember, sekarang Brebes. Oh. Nggak betah saya daerah Brebes. Oh iya. Tak injak Brebes, tak injak Brebes. Ini siapa nama Bapak? Oh, nama saya? Iya. Kamu baru kenal saya toh? Belum, Pak. Nama saya Wahyudin. Oh, bukan Tugiono. Bukan itu mah. Istrinya si Lola itu. Oh. Bukan, saya bukan. kira Tugiono, Bapak. Dulu saya pernah dipegang Bapak ini. Sama orangnya. Ya, ndak ada barang bukti ya tak lepas kembali. Saya ini selaku aparat keamanan nggak mungkin saya tangkap sembarangan orang ya. Bapak ditangkap kok saya waktu itu. Iya, tapi kan barang buktinya nggak ada. Iya, saya cuma salah jalan, Pak. Oh iya, iya, saya katanya jalan ke kebun jeruk boleh. Oh, boleh, kebun jeruk boleh. Tapi saya terajang di kebun jeruk, orangnya petaninya marah, Pak. Ya bisa jadi kalau kebun jeruk orang kok diterajang. Kurang ajar itu namanya itu. Oh, iya. Nah, sekarang saya tugas di wilayah Kalideres Cengkareng. Oh, itu banyak itu tukang judi, tukang dadu, tukang ngadu ayam itu. Yang cuma saya bingung ini, hansip sudah 1 minggu ini belum juga datang ini. Oh, Bapak punya hansip, Pak? Punya hansip, kurang ajar. Perasaan tadi ada orang lewat loh. Saya nggak lihat loh. Siapa itu? Bukan, Pak. Siapa itu? Itu tadi. Dulu karena saya bolong ini. Kunci saya apa nyeplos. Nanti dulu. Hansip bego, polisinya tolol. Selamat malam, Pak. Kamu datang selamat malam, aku jatuh. Jatuh sama siapa, Pak? Jatuh sama siapa? Pada kotor ini celanaku. Jatuhnya sama siapa? Astaga, kamu baru gaceng ya? Apa ngomong apa? Maksud saya kamu baru datang. Tuh begitu. Apa kamu begitu? Kamu sudah 1 minggu kamu nggak masuk. Saya pusing, Pak. Pusing? Pusing, Pak, saya mah. Pusing kenapa kamu? Bini saya hilang. Istrimu hilang? Saya kerja di kepolisian, kenapa belum lapor-laporan saya ya? Nah itulah, lah itu gebleknya kamu. Ini siapa, Pak? Ya ini hansip saya yang sudah 1 minggu ini. Oh, orang dia? Orang. Siapa itu? Hah? Siapa itu? Saya juga nggak tahu. Saya kira mau orang-orangan sawah. Orang ini istrinya hilang ini. Saya laporan, Pak, di lama. Lah iya, saya juga tahu kamu laporan galaan kamu. Siapa nama istrimu? Istri saya namanya Siapa? Pipa. Ini lu pipa mana kamu? Pipa. Ini pipa 8 saudara apa pipa sana? Orang Jember. Asik sampai hilang bini. Itu nama istrimu. Nama mertuamu siapa? Mertua saya. Iya. Emang perlu, Pak? Perlu. Saya, Pak. Kosasi. Kosakase? Di Kusakase. Kosasi. Iya, nama istrimu tadi Pipa. Pipa nama istri Mertuamu Kosakase. Di Kosakase. Kosasi. Aku kosasa asisi kentut. Ini nama istrinya siapa? Nama istrinya Pipa. Wah, malah petaka Pipa. Wah. Nama istrinya Pipa, nama mertuanya Kosakase. Wah, Bapak bahaya nih, Pak. Bisa didenda Bapak. Maaf, Pak, maaf, Pak. Saya tunjuk-tunjuk, maaf. Iya. Hahaha mulu. Heh. Ini lagi ketawamu. Dia laporan istrinya hilang, Pak. Pak polisi laporan istrinya hilang. Dulu saya ketawa dulu. Iya. Ini saya bingung. Ini Ki Bongsang laporan istrinya hilang. Mana Bongsang? Ini bukan Ki Bongsang. Ini istrinya hilang namanya Pipa, mertuanya namanya Haji Kosakase. Waduh. Bahaya nih, Pak. Bapak saya denda, Pak. Ini bahasa saya loh. Iya. Oh. Lebih bahaya Pipa, Pak. Malapetaka ada Pipa dah. Itu Pipa Geri apa Geri? Bodoh amat. Sekarang begini, saudara Bewok ya. Saya belum nyebutin nama loh. Tapi kan saya sudah kenal kamu. Oh, udah kenal, Kan Pak, kamu ya? kerja sama saya. Memangnya nama kamu siapa sebenarnya? Tato, coba tak catat ini. Namanya Dul Hasan, Pak. Saya tahu. Coba, namamu. Nama asli saya Tulis. Nama aslimu Tulis. Ya ini ditulis. Iya, tulis. Nama asli. Catat, Pak, nama saya. Ini tak tulis nama kamu siapa sebenarnya. Tulis, tulis, tulis. Tulis. Oh, nama aslimu tulis toh. Nah. Ini lucu ya. Nah, tulis. Orang tuamu? Orang tua saya Pak Kepen. Ya ini Pak Kepen. Ini Pak Kepen. Iya, orang tua saya Pak Kepen. Nama orang tua saya Pak Kepen. Nama orang tua saya. Woi, catet. Ya, bagaimana saya mau catat? Ini saya mau catat nama orang tuamu Pak Kepen. Ya ini ya Pak Kepen. Orang tua saya dipanggil sama tetangga saya, Pak Kepen, Pak Kepen, Pak Kepen. Oh, jadi nama orang tuamu Pak Kepen. Jadi namanya Epen gitu, dipanggilnya Nah. Pak Kepen. Butut, butut. Oh, iya, saya Tidak sangka ya, lucu ya nama kamu ya. Ya kentut ah. Saudara Tules. Saya, Pak. Tules kan nama kamu, Tules kan? Iya, jangan toles, tulis. Ini saya loh. Iya, Pak. Ini bahasa saya, tulis ya tulis. Iya, kamu kan sekarang nih tahu sendiri kan, daerah kampung belakang Tegal Alur Cengkareng itu. Tegal Kunir, Pak. Tegal Alur, Tegar Kunir. Kata saya Tegal Kunir, no ada orangnya. Bukan ya, di daerah Tegal Alur itu kampung belakang sering terjadi itu adu ayam ya, tabung ayam, judi, koprok. Sekarang, Pak, banyak yang onglen, onglen. Hah? Onglen. Onglen? Onglen. Bukan masalah itu, ini mah jelas-jelas terang-terangan ini. Oh, Di daerah kampung belakang itu kamu tahu kan di sana? Di mana? Di sana. Halo? Iya, halo. Iya, ada tuh. Oh. Aduh, saya bingung lagi. Ada apa ya? Halo? Iya, halo. Apa betul ini pabrik tahu? Oh, mungkin salah alamat saudara ya. Oh. Ini bukan pabrik tahu, Pak. Oh, bukan. Ini kantor polisi. Oh, saya salah, maaf ya, Pak. Iya, ada apa ini? Nggak ada apa-apa. Enggak ada apa-apa kok kamu kok nanya-nanya saya. Saya mau mesen tahu. Ini bukan pabrik tahu. Ini apa, Pak? Ini kantor polisi. Oh, saya kira kantor PLN. Ah, PLN. Salah. Jadi Pak Jika. Saya lagi nyariin Pak Jaya Genteng, Pak. Oh, Pak Jaya Genteng. Pak Jaya Genteng itu di sana rumahnya. Oh, iya. Maaf ya, Pak. Iya. Punten. Rampes. Pak Jaya Genteng kau dicariin. Dia mah nggak usah dicariin, gua datang sendiri. Nah, sekarang begini, saudara Tulis, kamu ikut saya, kita gerbek sabung ayam. Sabung ayam yang di situ, Pak. Iya, itu. Kita patroli, barangkali ada yang betul-betul rame itu di situ. Ya, Ayo, Pak, situ rame tiap hari. Tiap hari. Iya. Kok kamu tahu diem aja? Saya habis, saya juga masang apa ngadu ayam saya ge. Pakai ada G-nya. Ngadu ayam saya G. Apa pakai bahasa G itu? Saya mah bahasa sini, Pak. Pak, Ya, itu hansip Bapak. Ini hansip saya ini. Pak, kalau hansip itu jangan dianggap rendah. Oh, tidak. Tuh, betul, Pak, betul. Hansip itu adalah menjembatani masyarakat ke pemerintah. Oh, betul itu saya akui. Kalau tidak ada hansip, Bapak mau turun ke sawah? Iya, saya sih tidak mau. Saya percayakan kepada yang di bawah dulu, Pak. Iya, hargailah, Pak, itu hansip. Hargai, Pak. Ini saya hargai. Itu kalau kayak pohon kebanyakan daunnya, Pak. Oh iya, ijo-ijo ya, Pak, ya? Iya, hansip jangan dianggap rendah ya, Pak, ya. Oh tidak. Iya, kebakaran hansip Kebakaran disalahin. hansip tak salahin. Kebanjiran hansip disalahin. Kebanjiran hansip yang Giliran gajian, Enggak dipanggil. Ya sudah, jangan dengerin omongan orang ya. Saya, Pak. Yang jelas gaji kamu cukup lumayan, istrimu mungkin kabur karena kamu kurang wibawa jadi orang ya. Siapa itu, Pak? Si Uki kurang ajar loh. Ini polisi loh. Polisi saya. Apa kata dia? Tuang cilung, tuang cilung. Ya sudah, saudara Tulis, lebih baik kamu ikut saya ya. Tapi kita mindi-mindi ya. Ngomong apa, Bapak? Mindi-mindi, kamu intili saya, kamu intili saya. Intili. Ikutin. Ya maksud saya kayak gitu ya. Saya, Pak. Ayo berangkat. Berangkat, Pak. Berangkat. Ayo. Jalan duluan. Bapak yang jalan duluan. Buset. Waduh, waduh, waduh. Ayam, ayam apa burung ini? Tahu ini yang dibawa ayam. Oh, bunyinya tekukur, uduk, uduk. Juara gua. Benar, gua. Nah, gua telan dari kaki lu. Waduh, tungsang. Lu nggak tahu sekarang gua bergaul. Benar, juara. Nih, anakmu deman bentek. Aduh, deman bentak. Waduh, di walungan itu. Bini mampus. Ih. Yang tua, yang muda. Oh. Ada di sono. Itu bini yang tua mati. Mati. Yang siapa namanya ya? Si Amsi. Ay. Oh, Amsi mati. Mati. Sakit apa itu? Gara-gara kena flu babi. Ay. Ilok, kena flu babi. Nyari daun ke kandang-kandang babi. Dapat anak sama dia? Dapat. Dua anak gua. Oh, dua ya? Iya, yang satu lagi pesantren. Laki perempuan? Lelaki yang lagi pesantren. Iya. Di Serang. Di Serang. Yang satu malah ada perempuan. Perempuan? Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Kali Baru aja keder lu. Iya. Di mana itu kincir angin? Hah? Di mana negara? Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak. Habis? Dagang es. Ya. Kang cendol kali. Cakep anak gua yang perempuan. Pasti itu anak juara. Namanya siapa? Namanya? Iya. Gua boleh dapet tadinya di jalanan. Ay. Emak-emaknya. Iya. Ini anak gua namain si Salome. Waduh. Salome. Kayak Mansur aja lagunya itu. Iya, Salome, Salome, Salome. Satu lubang rame-rame. Je, bukan. Atau pada beset atuh. Long Salome. Waduh. Waduh, sedap amat Salome namanya. Salome. Ya, Pak. Ngapain di dalam? No, habis tidur, Bapak. Tidur mulu, jauh sama rezeki. Ya. Oh, waduh, benar. Buat jajan nong ya, Pak ya. Ini dikasih 1 juta semeliar. Tuh. Orang buta. Orang buta nggak bisa liar. Mau kemana matanya nggak ngeliat nyemplung. Nong Salome. Iya, Pak. Ngapain di dalam? Nong lagi ngeberesin ayam Bapak. Ayam? Iya, kemarin ayam Bapak ketabrak motor. Oi. Mati, Nong. Mati 2 biji. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati. Mati. Terus diganti sama orangnya 2.000. Jailah. Nong, ayamnya belinya 60, kenapa 2.000 lu kasih? Hah? Waktu emaknya bunting 9 bulan gua di penjara. Kan tinggal 10 hari lagi. Kalau ada di rumah gua tuain nggak idiot. Kenapa? Apa? Kemarin temen Nong minta ambil ayam di Baba. Minta lu kasih? Nong kasih. Ai, lu ayam Baba boleh beli mahal-mahal, kenapa lu kasih? Iya, dia mintanya 5, Mbak. 5 biji? Iya, Nong kasih 10. Wailah. Pinter. Ini sarafnya putus 2 rasanya. Nong. Iya, Baba. Lu kudu ngarumas. Ma udah nggak ada, lu gua ajak lagi pulang ke sono ke Serang. Rumah ma lu, Baba kan udah kawin lagi di sono. Iya, Pak. Kenapa lu nggak mau? Mau, Nong takut diomelin. Sama emaknya ngono? Iya. Atuh ini rumah gubuk tidur lu. Waduh, digigitin nyamuk lu, Nong. Nong mau di sini aja, Pak, lah ngejagain ayam Baba. Lu biar pinter. Biar pinter coba. Gantiin baba usaha, lu udah gede, lu tinggal di rumah sendiri. Kalau baba lagi Pak. Mencari usaha. Benar nih, waduh. Apa Bang Dodo? Bantuin orang tua. Bantuin. Kerja aja kerja. Jajan minta, apa minta. Bapak Nong pengen jadi biduan. Nah, bener nih cocok nih. Apaan? Pengen jadi biduan. Wih. Lah, emang kenapa? Apaan biduan menyanyinya kali baru macet. Harga dia macet. Sampai ke Selembaran macet. Jangan, jangan. Apaan biduan sama tukang ngambilin duit orang? Duit aki-aki dia mau mampus diambil. Yang ngawer sendalnya sebelah lain, dikerowot. Udah begitu ke belakang panggung orang suruh beli aqua. Kejeblos pisan lagi. Gua ngeliatnya tinggal ngerucut air mata gua. Kan biduan mah disawer duitnya banyak. Ah? Iya disawer duitnya banyak. Apa banyak juga? Jangan-jangan. Abi Nong jadi apa Bapak? Jangan biduan, jangan. Mendingan lu jadi dongdot. Nah, pas nih cocok nih. Perebut. Segala kode encong. Bapak emang dongdot sama biduan lain, Pak? Lain. Kalau biduan banyak soek mulut atas. Tuh. Tahu lu mulut atas. Tunjuk Neng, tunjuk mulutnya Neng. Kalau dongdot yang mana? Kalau dongdot emang mulut yang mana? Nggak tahu. Jangan-jangan. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Buset, ada aja kayak batang kompak gede. Itu mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh mati kali. Kata gua mau mati, Nong. Kenapa lu mata lu yang hitam nggak ada? Iya. Kata dia ngeunah. Emang orang mana? Orang sana, orang Lewiliang. No. Kenapa Salome? Udah kerja, udah gede mendingan kerja aja, bantuin baba. Bantuin kerja di pabrik bohlam. Mau, Mbak, Nong mau lah. Pabrik bohlam mau, Mak. Mau. Di mana dok? Gua nggak punya. Saya mah banyak teman. Saya banyak teman. Iya. Ntar saya kalau emang itu saya masukin. Di Laksana ada. Di mana Laksana? Iya. Iya. Ada di Dadap juga ada. Oh ada. Ada, ntar saya banyak temen dah, banyak kenalan. Jadi bisa masuk anak gua? Bisa, ntar saya masukin dah. Iya. Tuh. Iya, ijazahnya baru di PAUD. Nggak apa-apa. Jam 3 nih kalau bubaran lenong, ntar saya masukin dah. Tuh Pak. Mau kerja lo? Mau, Nong dimasukin ya. Ntar saya masukin. Jam 3. Ntar saya masukin. Jam 3 anak gua dimasukin. Iya. Kerja bisa Nong. Iya. Cuman lu ntar jam 3 dimasukin. Jam 3 ini habis lenong, Pak. Iya. Waduh, jangan Nong, jangan. Emang kenapa? Waduh, bahaya itu. Bahaya. Iya. Jadi lu mau masukin anak gua jam 3. Saya masukin dah. Gua aja belum. Yeah. Emang baba masih doyan. Buset, gua geragot. Dadah. Jangan. Iya. Mendingan lu belajarin ilmu baba. Tuh. Iya, Pak. Belum hari. Ya, Pak. Mau diajarin apa nih anak? Diajarin apa? Pukul. Lah anak perempuan diajarin. Perempuan siapa tahu jalan hari Minggu. Ya. Ke Tanjung Pasir. Kenapa tuh? Diganggu sama anak pang. Anak apa? Pang. Ayo. Sekali lagi. Pang. Ayo. Emang ada? Ada yang nganting-ngantingnya ke pelek sepeda. Motornya bannya ada kali 60. Aduh. Segala atap aqua disangkut-sangkutin. Gua lagi liwat diterajang sama dia, prepet. Waduh. Gua sampai kesewan. Oh, yang kaget. Iya, yang iya. Sewan, bukan sewan. Iya, yang kaget. Lihatin dong. Iya, Pak. Lotot. Lihatin dong. Nong udah melotot, Bapak. Anak sekali yang lancongin tukang bakul. Waduh. Siapa? Gue injak-injak sepedanya. Itu siapa beranian aja? Nggak tahu, lancongin anak jagoan, bawa sepeda. Orang mana itu? Katanya mah anak babakan gerubuk. Waduh. Lihatin. Lihatin dong. Iya, Pak. Jurus yang Bapak ajarin, no. Iya, Pak. Bapak puasa 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya Uduk. Gurih itu mah. sama, Bapak. Lain, uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan. Oh, lain, Pak. Ya, Daun salamnya dimakan. Yang makan daun salam orang PA namanya. Ayo coba Bapak lihat. Iya, Pak. Oke. Diam. Iya, Pak. Anak kebanyakan duit sini anak rumahnya. Diperiksa. Anak ke depan monyong, ke belakang monyong. Atau gua megang yang mana? Diam. Kok diajarin sama orang tua ketawa. Gua bukan pacar lo. Nih, Jemur gigi, Bapak. Ah, jidat lu lega amat dong. Ngambil ke makolotnya nih anak. Oh. Makolotnya tukang main patwi. Lu bertemannya masih marah. Orang gupo. Ya, orang gupo. Boleh, Mama pegang tangan lu, no? Boleh, Pak. Boleh. Boleh. 1, 2, 3. Kenapa, Pak? Ketek lu bau jengkol. Tahu aja itu habis makan jengkol 2 mangkok. Jengkol direndam dia berkodak. Atau baunya ke tangan-tangan. Coba tarik. Oke. Yang kere. Yang kere, Pak. Iya. Nah, tangan bener tapi kaki. Kaki, Pak. Kurang lebar. Lebarin, Pak. Boleh. Boleh, Pak. Tapi di situ banyak kabel berubah dong. Gua takut kesetrum. Emang. Boleh, Bapak pegang. Boleh, Pak. Oh, 1, 2, 3. Kenapa itu? Hidung gua ketotok. Tarik. Iya, Pak. Salome. Iya, Pak. Asik. Tuh, Pak. Nebul. Kayak ayam baba tuh. Hah? Kayak ayam baba. Iya, Nong Salome. Iya, Pak. Selama abang lu di pesantren. Iya, Pak. Si Probaya namanya. Iya. Belum pulang, Bapak juga belum bisa nengokin ke sono. Bapak emang nggak mau nengokin? Bapak mau nengokin nggak ada duit. Nggak punya duit, Pak ya? Iya, Bapak mau pulang dulu ke Serang ya, Nong. Iya, Pak. Mau lihat ononcing lu ke sono aja ikut ya. Nggak mau, Pak lo. Di sono ikut nungutin duren. Ini ayam Bapak siapa yang ngejagain? Iya juga ya. Waduh, kalau gitu lu di rumah aja ya. Iya, Pak. Baik-baik. Iya, Pak. Aduh, anak gua si Salome. Sial, gua nggak tega ngeliatin anak gua. Iya, waduh, khawatir bener. Di rumah sendirian gua pulang ke yang muda. Iya. Gua mah kemarin 2 hari sekali, 4 hari di sono di Serang. Iya. Karena ada bini baru gua kawin. Bener. Janda punya anak 2. Oh, punya anak 2. Di Serang. Iya. Ini hari takut anak gua ngayap. Iya. Gua kunci rumah gua. Kunci. Ceper. Ganti tuh tukang ngomong. Tidak butuh. Purbaya, kau sudah waktunya nak. Pertapaanmu sudah waktunya selesai. Terima kasih Datu. Ilmu yang sudah Datu berikan kepada Purbaya. Saya Datu. Baik pun itu ilmu agama maupun ilmu bela diri yang sudah Datu turunkan kepadamu Purbaya. Pergunakanlah jalan kebaikan. Iya, Datu. Pergunakanlah untuk menolong orang yang sedang kesusahan Purbaya. Baik Datu. Pancasona yang Datuk sudah berikan itu ilmu bukan sembarangan. Terima kasih banyak Datu. Coba Datuk niatkan dari kejauhan untuk buka pendapatmu Purbaya. Berarti Datu mau ngelihat pendapat saya. Iya. Baiklah kalau begitu Datu. Purbaya. Saya Datu. Kalau Datu lihat dari kejauhan pendapat bukaan jurus Purbaya sudah maksimal. Sudah maksimal Datu? Sudah. Sebaiknya jangan lama di pertapaan. Iya Datu. Kau tengok kedua orang tuamu, pulanglah kau ke kampung halaman. Berarti saya sudah boleh pulang. Ya, cuma Datu pesan, camkan pesan Datu. Apa Datu? Pergunakan ilmu kebaikan yang Datu telah berikan kepada Purbaya. Baik Datu. Jangan gegabah kau menjalankan ilmu Pancasona. Baik Datu. Berangkat. Terima kasih banyak ya. Saya Datu sama Datu. Saya pamit undur diri. Ya. Saya pulang ke rumah keluarga saya, ke rumah orang tua saya di kampung belakang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyeri, nyeri, teuing. Didamelakeun Entah bang ku diubereun. Aduh alaya ku ditulungan. Aduh cukup lalaki jelali. Oh barasa barasa tak yang lain. Kalama diurang-urang. Aduh ya lu tidak moal benar diubarang. Untuk kesimpulan baik tak penasaran. Untuk orang mumpung kurang kepastian. Untuk keseratan dalam tilu sekalian. Lelaki lelaki. Oh barasa, barasa tak yang lain. Entah lama diurang-urang. Aduh alaya nu tigati. Mani nyari, nyari nyari dain. Nyari hati di taman. Entah benar ku diubar. Aduh alaya ku ditulung. Enak tuh. Ada lagi. Kacang asin, asin nama diuyang. Habisin, habisin, isi nama dadua. Ada kacang asin. Kacang asin, asin nama, asin nama. Habis. Najis emang. Saya paling najis bu. Kalau punya mantu panjang, tobat sih kagak saya mah. Panjang nih makanya matinya dibakar. Panjang matinya dibakar. Bakar. Kalau lu? Gua masuk surga. Dilemparin ke surga ya? Iya. Dilemparinnya keliwat. Lagu apa? Oh gitu. Diseksa saya. Ya sekali lagi mau mati gue ini. Mani nyeri, nyeri nyeri ting, nyeri hati ditanggelarkan. Moal tenang Aduh iya. Telita. Ani nyeri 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 teuing. Nyari hati. Mana orangnya dok? Buset goceng udah ngumpet. Gua sampai bengek. Ampun dah. Ayan gocengnya alhamdulillah. Ya, sehat. Syukur biar sehat ya. Gitu. Entar dulu ngapa? Dulu. Dadah. Gue udah sabar, udah disiapin. Benar, benar. Ya elah gue sampai bangga banget. Kayaknya. Dulu ya. Gue beri salam dulu doa. Iya, Pak. Assalamualaikum. Sehat, Bu. Biar pada sehat, Bu ya. Biar sehat, berkah panjang umur. Saya doain orang sini biar pada pergi umroh. Amin. Ongkong kalun Jawa biar kompak. Sekali lagi ya. Assalamualaikum. Nah, kalau yang tidak menjawab salam apa? Salam saya ada dua golongan. Satu orang budek, kedua orang gagu. Orang gagu gak ada yang jawab, ya kata assalamualaikum. Aduh kanan bu, nyari duit capek banget. Mana saya dari Bekasi. Iya, saya malah lagi endut di kampung Kali Baru Ilir. Endut sono, endut sini. Kagak tahu mah bini saya di rumah dindut orang. Enak tuh. Enak bagaimana? La ilah ilah. Mana bini sama rewel banget, orangnya darah tinggi. Soalnya dilahirnya bulan apa dah? Bulan Sapar. Oh, kalau orang bulan Sapar begitu ya. Sableng. Sapar. Kalau gua di rumah bae ngomel, di rumah mulu. Nyari sana. Tuh. Kalau kita keluar, keluar mulu. Enggak diem-diem di rumah. Galak bini gua mendo, udah pernah gua digambar sama pingsan. Enak tuh. Dari gambar pingsan enak. Gampar bukan pakai tangan, Dok. Habis? Dia mah orang bini gua mah tinggi, gede juga. Iya. Tetenya 3 meter. Ay. Gua digambar sama tete sama pingsan. Ilok. Nah, iya bini gua mah tetenya panjang. Biar begitu ngajinya pinter, Dok. Oh, ngajinya pinter. Wah, kalau ibu dia mah bisa nyontoin. Bisa dia mah begitu pulang, Dok, nih pulang ngaji. Iya, iya. Dia lagi bayar ojek. Iya, iya. Lah tete udah ngetok pintu. Lah begitu. Lah emang begitu bini gua mah. Bini gua mah doa biar duit sayang, gua rezeki. Iya. Gua nyari duit begini gua mah. Buat siapa kalau bukan buat bini, buat cucu gua. Ya yang penting gua mintain sehat berkah selamat. Bener gak, Dok? Bener. Waduh. Begitu manusia mah. Nah bener. Lah. Bini montok-montok begitu. Bini gua mau montok. Bohai. Bohai. Dah. Nyari bagaimana lagi, makanya gua paling nyari bini oke yang kurus. Lah, iya bener. Nggak mau gua mah. Gua mau nyari bini pengen yang gemuk. Yang gemuk ya? Gemuk, pantatnya gede. Yang bohai ya? Iya. Enak dah mah kalau pagi nggak usah nyapu. Ngapain? Asal dia ngantuk ya plastik pada terbang. Ya, jadi ngomongin bini dia dosa doa. Iya, kalau ngomongin baik emang nggak apa-apa. Ah, iya, tapi namanya kita hiburan dok ya. Iya. Gue mau hiburan lah, oke? Okay. Yeah. Dia mah rada torek. Oke. Okay. Di jadah. Oke. Oh, cek. Aduh. Aduh. Diapain? Ini gampang. Gua panggil kagak. Ki. Apa, cek? Hanya. Hanya. Gua mau nyanyi. Cek Joun ya? Jauh udah mati. Udah mati, nah ilahi tarjun. Eh kapan? Wah udah lama, itu mertua lu. Tolol. Mertua lu tuh, Joun, sama mecin lau lu. Dodo sama tuh. Iya. Dodo. Dodo akal banyak banget, pura-pura pelatingin. Nggak teman, bisa ngakapin cokek. Oke ya, Uki. Mantunya ya. Iya. Iya. Lagu apa nih, Wak? Nah, gua mah Sunda bisa, lagu modern bisa, dangdut bisa, apa juga gua bisa. Udah berapa tahun kemarin-kemarin ini? Siapa? Abang. Saya lama. Iya. Dulu pertama Sinar Terang berdiri. Pertama Sinar Terang berdiri main di Kalibaru. Iya, Sono ya? Iya. Nah, terus kedua di Kedoya. Iya. Iya, benar nggak? Panjang umur ya? Alhamdulillah panjang umur gua. Ya, kapan mati? Jadah. Ya gua nyanyi. Ah. Ini lain. Lagu apa sih? Setan bener suara gue dah. Anjing. Wow. Tilir Pak RT atuh nu bager. Wow, oke. Ya Allah, gua gak sangka nih bocah. Rokok apa rokoknya? Hah? Rokoknya rokok apa? Rokok gua? Iya. Yang berkapas-kapas putih. Oh, Twitter. Pocong. Oh, banyak pocong hari ini mah. Tilir penonton sadayana. Besok pulang ya naik motor loh. Kenal di mana ya? Di Cipari kenal nih. Udah ah. Tilir ibu-ibu nu bager. Panjang amat nih. Tilir decilentang tae asal jago kuring sudah bangkong ngabecir ngubat katolong dikolong anjing ngagongan. Aduh turnuhun abi tulungan. Kuring Bapak RT Hatun abi tulungan. Kuring budak bangkong. Aduh bapak ini abi tulungan. Kuring budak bangkong goyong teuing si Angon Walu, Angon Walu di acaman goyong teuing panonton si gera-gera walu. Wau pisan di oconan. Siapa duduk di sana dengan wajah dan gaya, duhai lirik matanya, oh mengandung asmara. Siapa duduk di sana dengan wajah dan gaya, duhai lirik matanya, oh mengandung asmara. Neng geulis jeli akang hoyong tepang upami teu aya pamengan lamun sae urang duaan. Siapa duduk di sana dengan laga dan daya, duhai lirik matanya, oh mengandung asmara. Mamat jangan nakal, main di pinggir jalan, nanti ada beca ditubruk jatuh celentang. Neng gelis kau bogo akal, neng gelis kang oyong tepang upami teu aya pamengan laku sae urang duaan. Cang bangun cang bangun, kenapa ente jelak jelok? Cang bangun cang bangun, kenapa lu jelak jelok? Makanya aye jelak jelok, cang kodok cerak cerok. Makanya aye jelak jelok, cang kodok cerak. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya si Uki lah namanya. Kata siapa? Kata siapa cewek mata duitan? Kata siapa? Sini tuh. Sini duitnya. Apaan no smoking? Iya. Pembantu nggak boleh megang duit, Pak Mali. Tangannya gatel. Kan Mamang udah digaji di sini. Ngapain mungutin saweran? Ini. Terus mau dipanggil apa? Hah? Pembokap gitu. Serem ngelihat mukanya. Bukannya kerja, malah nyanyi-nyanyi di situ. Kayak suaranya bagus aja. Ngaco kenapa? Hei, kan ini rumah orang kaya. Mamang tuh di sini suruh kerja, bukannya suruh nyanyi. Ini rumah saya. Kenapa? Ayo, ayo, lawan adik saya. Tenang coy. Ini nih. Tenang coy, tenang. Mulai gatel kalau ngeliat cewek, mulai gatel. Mantap. Anjay. La ilaha illallah. Kenapa? Kenapa lirikannya? Sampai kayak. Emang belum pernah ngeliat cewek cakep ya? Hah? Sampai kayak orang sawan begitu? Iya. Nggak apa-apa, pantes. Kita kan anak majikan, situ kan pembantu. Suruh siapa ketawa? Iya. Enak bener kerja di sini, dipungut di sini. Siapa suruh ngadep ke sana? Ih, amit-amit cabang uruk. Terserah saya orang kaya di sini. Ngomongnya ke sini. Jadi najis ngeliatnya kayak begitu. Emang mirip. Ngeong-ngeong. Iya. Kalau anjing mah gimana? Enggak. Enggak. Tanya. Kalau itu ngeong apaan? Kucing. Kalau anjing mah gimana suaranya? Enggak mau. Enggak. Mau ngapain dekat-dekat saya? Saya nggak sudi sama orang susah. Neng, jangan begitu, harus sopan. Orang-orang dia mah tuh yang perempuan yang lain juga manggilnya AA. Ih, sorry banget manggil dia AA. Singkatan itu, anjing air. Emang pantas? Kerja di sini enak banget ya. Nyanyi, goyang, dapet duit. Bisa lah saya tinggal beli. Dari padi. Orang susah. Oh gitu ya, biar saya disurakin sama orang-orang. Enak orang kaya, tinggal milih, tinggal beli, tinggal tunjuk. Berani sama saya ya. Saya majikan di sini. Emang saya kambing? Lagu. Kalau udah nggak betah di sini pergi. Saya mesti masih betah. Emang kalau neng dia saya udah nggak betah, boleh angkat kaki dari sini. Hah? Kok saya angkat kaki di sini? Kan mamang pembantu saya, mamang yang angkat kaki dari rumah saya. Enak aja saya disuruh pergi dari sini. Rumah-rumah saya. Siapapun saya berhak usir dari sini. Neng, kalau berhentiin saya, Neng mesti mikir. Ngapain saya mikir? Ya kalau saya mesti kerja sini, mau kerja di mana? Coba pikirin. Ngapain saya yang harus mikirin? Itu kan resiko mamang. Ini sekalinya saya pulang dari luar negeri. Woi, gua tahu rumah lu tuh di situ. Jangan ngebongkar. Ntar kalau orang sini pada antri ke rumah saya gimana? Enak aja rumah saya di sini. Saya baru nginjek di sini aja baru kali ini. Ih. Bikin saya emosi nih orangnya. Pergi nggak dari sini? Pergi! Pergi! Mbak kenapa diem aja bantuin saya? Biarin, semprot aja semprot, terus. Adeknya, adeknya. Telat, udah telat. Enggak. Yang ngomong duluan, Nggak bisa, saya juga nggak bisa. Saya tuh, Pok, kalau tahu dia ada di rumah saya nggak pulang. Biarin saya di luar negeri aja. Keder apa? Orang saya nggak tahu kampung ini. Haus di Perancis mana Perancis? Pondok Jagung. Sembarangan saya di Pondok Jagung. Nggak tahu. Saya taunya Aussie Amerika. Ih, bating. Amit-amit. Bareng ibu ntar kalau tahu parah nih. Iya, biarin. Berani nggak lawan ibu, biarin. Cewek, tangan lu gua gendang tebal banget, Ki. Cewek gua ini. Ya, bini lu gua tahu si Nani. Cewek gua dulu mah kecil. Bini lu si Nani. Dulu mah kecil. Bindeng. Bagaimana? Ini cewek gua. Lu macem-macem. Woi. Lagi ngapain? Panen apa? Woi, kunyuk sini kunyuk. Cewek gua ini. Amin, Allah amin. Mas ya. Gua enggak tahu. Oh, gitu lo mau gua. Oke, tinggal cepet bayaran lo mau gua. Gope bayaran lo. Iya. Ini siapa sih? Ngaku-ngaku pacar saya. Pacar saya mah minimal bertitel, tau nggak? Nggak kayak dia tuh. Ya bertitel mah. Nggak kayak orang susah kayak kalian. Saya mah nggak suka. Iya, iya. Emang dia mau pelit ongko. Iya. Saya aja minta kue, dikasihnya ular bulu tuh. Tuh masih ada tuh ular bulu. Ketinggalan di rumah gua ini. Emang saya bekas ngapain? Ngapain ini? Kain pas rumah kita ini. Ya Allah. Enggak. Ngapain lu? Enggak bohong, dia ngaku-ngaku. Kain contohnya. Tuh. Enggak, dia ngaku-ngaku. Iya, iya. Kain siapa itu? Emang dia mah pelit. Terus saya dikasih beli dengan minta kue dikasih ular bulu tuh. Iya. Iya ular bulu tuh. Tuh ular bulu. Tuh. Orang kain apa? Nggak tahu. Jangan ngomong sama saya nggak mau ngomong sama Mamang. Gelar apa? Saya Mukia. Di sembarangan ya. Ada pacar saya loh lagi nonton. Nah, kalau dia tahu. Masih perawan, ada saya masih perawan. Masih perawan. Dia aja ngaku-ngaku. Bukan. Cengar, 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 cengir. Apa ngeliatin? Enggak, ibu cantik bener. Ngerayu. Anjing, anjay. Eh, Diapain anak saya? Ah, tadi kain diperkosa dia. Anak sayanya mau? Ah, Mau? kagak dipaksa muki. Gak bohong. Dia loh yang mau perkosa saya tuh. Ih, Kamunya mau, Nak? gak mau gak. Mau aja, Nak, enak, Nak. Ih, dari diperkosa rasain, rasain aja. Mantap. Lah ibu nih segede gini kawin nih. Jadi kamu berdua. Nah, di berdua. Jadi janda, kawin lagi. Kawin lagi. Sama juara. Nah, sekarang lu perkosa ntar punya anak 3. Saya lagi kesel, lagi bingung. Suami saya belum pulang. Bapak? Iya. Iya bapak, apalagi sih kerjaan paling nyabung ayam, Bu. Lah iya ayam aja disayang, saya emang enggak. Lah emang dia mah kerjaannya begitu, ntar dia ibu pasti pulang lah. Saya Mamang, pengennya saya disayang, Mang. Saya diperhatiin. Bukannya ayam yang diperhatiin, Mang. Jadi ibu pengen diperhatiin? Lah iya. Sama dia nanti juga sayang, Bu. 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 Ya? Ngapa, Mang? Kayaknya siapa nu? Mamang apa siapa sih, Bu? Deh, nu laki saya, Mang. Sambut dulu sama Mama. Bu. Dulunya kali Mamang udah pernah sakit stroke ya? Dulu mah nggak begitu. Ih, ganteng. Kayak Bari Prima dulu mah. Ya Allah, Mamang, Mang. Apa kabar, Mang? Wah, lu ada di rumah. Hah? Apa? Wah, lu ada di rumah. Banyak berhubungan. Ayo, bilangin gua pulang. Sekarang. Yo. Bilangin gua. Yo. Sekarang nih. Yo. Bilangin gua. Yo. Sekarang. Wah. Ngapa, Mang? Dulu Mamang ngutek aku kali ya. Dia kira mulut nggak tahu hidungnya ya. Nah, panggil lagi no Mamang no. Mungkin menang kali ngadu ayamnya mau persen. Bilangin gua pulang. Pak, lu. Lu. Pak. Oh, ngomong apa sih? Lu. Bilangin gua pulang. Ada Mamang pulang. Bang, deh baru pulang Bang. Atuh dari kemarin saya ngarep-ngarep Bang. Ya orang ngomong ini bener, ini benar. Anak-anak dari rumah anak-anak. Ada Bang. Mulain PA. Ayo nak salim Bapak ayo. Oh, atau lu kenapa rambut lu kena merang? Aduh, diajarin sama malu. Kayak saya dulu, maksudnya kayak muda saya dulu gitu. Bapak mah sayang sama anak. Selalu menggangguinmu. Ah, Lola. Pohon. Ini jajanan. Bapak beli Kentucky sama player chicken. Kentucky sama player chicken jangan nyebut player. Nggak boleh. Iya. Selama Bapak nggak ada di rumah, lu nggak nakal sama si Masum. Dia yang nakalin, Mbak. Kenapa? Kenapa? Saya mau diperkosa. Mau diperkosa sama dia tuh. Pegang ayam gua deh. Iya Bang, iya Bang. Ayam sial udah layu ayam. Jadi anak ini. Belum diapa-apain udah mampus renjada. Lu kalau udah mati duluan di nerakanya lu siapa yang nulungin? Dicekek lu mau anak kirun. Ya warna kirin. Warna kirun orang mana? Nggak tahu, jebros sih. Itu mah bukan warna kirun. Habis warna ruin. Iya, gua pernah dicekek sama warna kirun. Jebros. Ya. Dadah. Malo. Ya. Bagaimana selama gua nggak pulang kemari? Utang saya banyak di warung, Bang. Ai, utang apa? Lah utang belanjaan lah. Nih anak doyan susu. Ai. Jadi masih nyusu lu, Hai? Masih, Baba. Waduh. Kan abang yang ngomong kalau nggak punya lu ngutang aja, ntar kalau nggak boleh gua dupakin warungnya. Begitu abang ngomong. Gua mah kalau bini gua nggak dikasih ngutang, warungnya gue injek-injek. Tuh kan? Gua jagoan. Jagoan abang juara ya. Ayamnya udah loyo. Mana dia ayamnya nih? Lu jangan suka godain anak gua. Lu bukan level. Kalau ada apa-apa lu sama nih, gua. Nih ayamnya nih, udah loyo nih ayam nih. Ayam saya. Ayam saya. Mati lu. Mati, mati lu. Ayam lu sih diperhatiin. Enggak mati, enggak. Oh. Ngeong. Cemburu saya mah sama ayam juga, Mang. Ayamnya nggak minum irek rasanya. Ayam loyo begitu. Ayam kalau minum irek seri. Gue mau benci sama ayam. Ayam Malo. Boleh ya. gue mahal itu saja. Saya bodo amat lah. Bukannya insaf ngadu ayam melulu. Matangin apa masak? Genjer. Jailah atau alot. Pare. Oh iya. Pare. Lalap udah saya beliin. Lalap apa? Paku payung. Anak sialan matiin gua lu mah. Lu kalau ada apa-apa sama ibu yang perempuan, sama anak gua, kasih berita dong. Lu ngewe. Yang pakai HP. Bukan ngewe. Kita dia mau ngomongnya ngewe. Bukannya ngewe. Jadi lebih canggih, lebih cepet daripada lu kesono kosong-kosan. Di WA. Iya lu ngewe. Depan perawan masa ngewe. Iya anak saya masih kecil begini mah. Enggak tahu dia mah. Dia belum mateng bener soalnya. Bang kalau abang pergi ngadu ayam lagi saya minta duit bang. Waduh. Buat bayar utang bang. Duit mah ada ini. Udah di depan anak kayak apa? Jangan, tar dulu. Anak. Aduh. Jangan diumpetin. Aduh, nggak kebawa lagi nih. Udah nang diam lu. Duit ada ya. Iya bang. Cuman pakai di TF. TF? Lah itu bapak lu ngerti TF, gua mah kagak ngerti nah. Gabu banget. Omongan pakai TF. Lah. Nggak tahu gua mencetnya salah mulu. Ntar gua TF aja ya. Kayak punya HP aja, nggak punya HP. Iya. Ntar gua kemarin gua di TF gua sama Mandorasan. Daripada TF, susah bocah menyanyi di kiper. Iya. Begini, ya. Gua kan baru pulang ke barat kata udah hampir 2 minggu. Hujan jadah, bancret, torok. Mama. Iya. Apa yang dimasak hari ini, Nong? Ayo makan, pare, genjer, ayo ada ikan asin. Anak kita bongsor-bongsor bener. Masih pada kecil anak saya mah. Iya, pakai puradan sini anak. Minum susu tuh cepet gede. Aku mau makan dulu ya. Anak gua pongmong. Pongmong. Habis. Momong. Iya. Mama. Ya. Ada maunya bapak lu mah tuh. Iya. Kalau nggak bagi duit ya gue kasih, nggak bagi duit gue belakangin. Mama, ku panggil mama. Ngerayu, pengen nggak dibagi-bagi. Untuk yang pertama kalinya. Waduh. Udah makan dong. Gue tidur sama bapak lu gerah melulu, kenapa ya? Aduh. Ini udah lapar perut gua udah gegitaran. Udah ngikut kita. Ngikut saya. Kemana? Nyari Jumat berkah. Lah. Di rumah makan cuma sama genjer doang. Anak gua kemarin ada yang mau bayarin. Iya. Iya, mau lebaran haji, tahu mau diapain kan? Yang ini. Lah ini mah. Untung si tambangnya putus. Iya. Kalau yang ini mah iya. Udah, sob, lu ada gua. Dan sampai gua bikin 16 jahitan. Mati. Belum. Mama. Ya. Kupang. Iya, kupanggil mama. Ya. Baba pulang agak terlambat ya, Nong. Ya. Lu jangan pada kangen sebab kali baru macet. Iya. Lambat jadinya. Iya, emang begitu. Makan dulu ya. Iya. Iya. Enggak mau dipanggil mama. Sambel, no, sambel udah jadi. Udah boleh kita belajar aja yuk. Lah belajar apa? Belajar nyanyi. Kita mau belajar kan kuliah. Kuliah di mana? Gue liatin dari sore nyanyi, be di Renong. Mau belajar. Tuh bapak lu lapar makan dih. Segala rebon diurap di aur-aur. Ya kalau kagak di aur-aur. Kalau kata saya rebon, kata dia jambret, mana jambret gitu. Oh gitu. Saya kebingungan jambret, rebon. Udah, makannya udah. Oh no, lagi makan. Tuh kenapa nggak ditungguin? Nggak cinta berarti mama. Atau kagak ngasih duit sih, sebodoh amat ya. Cinta los nggak los. Iya dong. Kenapa kasih mama? Duit yang banyak, sayang sama bini. Begini mama. Ya. Papa bukan saja tidak betah di rumah sebab ada undangan ngadu ayam di Kalisabi. Enggak tidur dulu abis makan. Hah? Enggak tidur dulu. Tadi udah sebentar. Lu si Lola sama si Boy pengen punya adek. Jangan. Masuk. Sedikit aja yuk, ntar kali jadi. Waduh, bahaya dong. Udah mang, kalau mama nggak mau biar ntar saya aja yang ngurusin. Lu rem jadap, lu ngacak-ngacak dapur gua lu. Begini mama. Ya. Mama ada undangan, saya ini ada undangan ngadu ayam di Kalisabi, ya. Udah aja, jangan pergi, ah insaf. Gua pinjam duit ada berapa itu? Di no, si Lola no barangnya suruh pegang mau. Kasih. No. Ya, Pak. Baba mau ngadu ayam, takut malu sama kawan. Kenapa, Pak? Baba pakai duit lu dulu. Nggak punya, Pak. Cuma nah nyelip-nyelip mah ada, Pak. Nah, itu nyelip. Kalau ini nyelip bagian gua ntar gua yang mudak. Ini yang nyelip apa? Nggak tahu lu nyelip. Maksudnya giwang, Pak. Terus nih. Lu nggak ada, hai. Kan katanya lu. Ya. Mbak. Gua maksud, aduh. Pak. Hah? Bohong, dia celengannya gede. Kalau gitu ya bapak berangkat ngadu ayam. Iya bang. Dom. Iya pak. Hati bang. Jagain anak gua sama istri gua. Bapak hati-hati di jalan. Gua juga jauh mau berangkat ke Kalisabi ya nong. Kalau menang beli emas ya bang. Iya nanti gua beliin motor memek. Buset. Motor apa bang? Bukannya memek. Emek. Jangan main pacaran aja loh. Belum waktunya. Ntar ke orang mah kalau mau maranin. Iya, hati-hati mama. Udah kasih duit. Kata bapak lu jangan maran-maranin, biar dia maranin tuh dengerin. Ayo pada belajar. Dalam biar mamang dulu. Ya. Aduh. Kan main dah. Orang kalau juara nggak betah di rumah dok. Emang begitu. Jualan mulu, makanya juara macem-macem. Iya. Ada juara berantem, juara judi, ada juara sabung ayam. Oh, tiada berguna jika mengharapkan kasih kembali. Waalaikumsalam. Saya, Mang. Ya Allah, maafnya. Ya Allah, ya. Ganteng. Mamang masih hidup rupanya, Mang. Ah, kalau udah mati gua nggak bisa main lenong. Ya juga ya. Saya, Mang. Apa lu tuh? Purbaya. Ah, Purbaya. kenal lu, saya. Hah? Kenal? No lagi duduk. Oh, no Purbaya. Saya. Iya, Mang. Saya baru pulang pesantren, Mang. Baru pulang pesantren? Iya. Waduh, Mang. Mantep. Sama sama Mamang kalau gitu juga. Oh, Mamang baru pulang dari pesantren juga? Aduh, ayam. Iya. Amat ini, Mang. Ibu ada. Ibu ada. Kalau bapak pergi nyabung ayam. Bapak masih nyambung ayam? Nyambung ayam. Astagfirullahaladzim. Ada undangan dia. Ada undangan. Iya. Kirain saya bapak udah berhenti kali. Nyambung ayam. Masih main sambung ayam? Nah, bapak. Ya coba dah, emak dah. Iya, encing, coba. Iya. Iya. Siapa, Mang? Oh, udah ada. Siapa? Purbaya. Assalamualaikum, Cing. Baru pulang. Boleh oleh lu. Kak Cing, saya nggak bawa oleh-oleh, di jalan langsung buru-buru saya. Enggak. Ini bapak emang nggak ada, Cing? Bapak? Iya. Udah pulang. Iya. Tapi pergi lagi. Pergi lagi. Iya, ngadu ayam. Mang, ambil bangku, Mang. Anak saya capek, Mang, dari mana-mana. Duduk dulu. Di, kan Mamang pembantunya. Ayo Purbaya duduk. Duduk. Ayo duduk, Nak. Terima kasih. Iya. Kenapa pulang? Iya, saya pulang kan di pesantren juga saya udah lama, Cing. Saya udah bertahun-tahun kan di pesantren. Jadi saya ada rasa kangen sama orang tua, sama Encing, sama adik-adik saya. Kali uang habis gitu, beras habis, makanya pulang. Enggak sih, Cing, duit mah, uang mah cukup, masih cukup. Cuman ya karena saya kangen sama orang tua. Saya juga kan udah lama, Cing, nggak pulang. Ini Purbaya, iya. Lu naik ojek apa jalan? Saya? Heeh. Saya sih jalan sih, Cing, tadi. Ih, kasihan, Mang. Ajak ke dalam, Mang, suruhin susu, teh, kasih makan. Abi. Itu adanya apa? Mama males. Adanya apa, Mang? Itu kena racun saya. Cing masak, Cing. Masak. Kebetulan saya belum makan ini, Cing. Laper ya? Iya. Kok belum makan? Belum, Mang. Udah, kok. Ntar masuk ke dalam. Iya. Kebetulan Mamang anak kembung. Oh, mepes anak kembung? Iya. Wah, enak itu, Mang. Anak kembung. Iya, enak itu. Saya justru lagi lapar saya. Anak kembung. Iya, anak ikan kembung kan. Anak kembung ngelelep di kali. Iya. Udah, Mang, itu kangkung masih ada, Mang, sama sambal, anterin, Mang. Purbaya, Mang. Iya, ya. Masih ada nggak, Mang? Masih ada, anterin dong. Soalnya saya perjalanan lumayan jauh, Cing. Laper ya, Nak? Laper perut saya. Dulu mah lu jelek, kaki kecil mah. Saya, Cing. Oh, udah gede mah ganteng ya. Alhamdulillah. Kenapa, Mang? Air kangkung habis. Ah, habis? Ya. Terus adanya apa? Air kangkung habis dimakan dodo. Masih ada kali. Ada tadi. Pak, saya makan dulu, Cing. Iya udah Purbaya aja deh sana. Ya. Mamang males nih anterin Mamang males Purbaya. Udah, Mang, saya ke dalam dulu, Mang ya. Kasian. Iya. Lah gua lagi ngomong. Dulu mau kecil jelek, udah gede ganteng. Atau emang udah jelek Mamang mah? Ih. Salah pilih saya. Dulu mah saya sama anaknya. Nggak mau bapaknya lah. Bapaknya udah pernah peot, udah tua. Dideketin dan gegerah. Nggak tahu ya ini, tiba-tiba hati saya demen ini sama si Purbaya. Kenapa kasihan saya? Lama-lama jatuh cinta sama si Purbaya. Nafsu ngeliat si Purbaya. Biarin saya mah anak aja, saya mah doyan lah. Anaknya apa lah. Kalau dia mau mah. Purbaya. Udah makan ya? Enak. Lah iyalah. Kan tahu sendiri si Boy sama si Lola sama sibuk. Enak itu Cing, bener Cing. Mantep itu masakan Cing. Nambah lu makannya. Oh, udah 2 kali saya tadi. Terus lu di Pemondokan betah nggak di sana? Ya kalau dibilang betah sih ya betah Cing, makanya saya lama juga di sana. Terus lu mau balik lagi? Ya kalau saya udah ketemu sama bapak mah, ya saya mau balik lagi. Di kalau bisa mah jangan dulu. Emang kenapa Cing? Ya lu mau gua jodohin. Lu Jodohin. punya pacar nggak di sana? Saya sih belum ada kepikiran buat ke situ Cing. Tapi kan gua pengen punya cucu, pengen punya momongan. Iya sih ke situnya mah Cing. Emang sama siapa Cing jodohinnya? Hah? Dijodohinnya sama siapa emang? Purbaya pengen tahu. Iya. Kalau disampak mah kelewat. Disampak kelewat. Iya, diludahin nyampe. Diludahin nyampe. Atuh di sini mah cuman ada saya doang, Cing. Lah itu lu tahu Purbaya? Ayo. Mang, dapur Mang, beres-beres Mang. Ya. Kan itu tahu Purbaya. Segini mah, encing nggak jelek-jelek amat lah segini mah sedang. Bukan ke situ, Cing. Maksudnya kan encing kan istri. Astagfirullahaladzim, Cing. Kenapa? Encing kan istri bapak saya, Cing. Walaupun encing bisa dibilang ibu sambung, tapi udah saya anggap ibu kandung sendiri, Cing. Ah, jangan manggil encing apa, manggilnya Ida, manggilnya Ida. Ya. Cing, Cing, astagfirullahaladzim. Mama, nyariin apa sih? Ganggu aja. Aduh, Purbaya. Aduh, ada semut nih. Purbaya, ada semut nih di mari nih. Ada semut nih. Iya, aduh, tolong ambilin Purbaya. Semut ini, semut. Ada semut, ada semut. Ada semut, ada semut. Mamang ngasih tahu si Purbaya kenapa lu? Iya, semut. Di sini. Purbaya, anjing disemutin ini. Kan bisa sendiri. Itu udah jatuh tuh semutnya. Ya, udah jatuh mah ya. Emang gak kasihan sama Cing? Ya, bukannya begitu, Cing. Saya kan gak enak, Cing. Kalau bisa mah manggilnya Ida aja ya. Iya. Ida. Ih, anget amat deket lu, Purbaya. Iya. Purbaya. Emang bener tadi ada semut, Mama. Purbaya? Iya saya, Cing. Manggilnya Ida dong. Iya, tuh saya kan nggak enak, Cing kan Purbaya ganteng, aduh pipinya keras, halus. Aduh. Cing, nggak enak, Cing. Mau dilihat, aja ya. Cing, dilihat sama tetangga nggak enak, Cing. Ya, pura-pura. Ngapa, Mang? Aduh, Purbaya ganteng. Ganteng. Kok pipinya jerawat mulu? Halus. Cing, udah Cing, nggak enak ah. Dilihat sama orang. Mana nggak ada orang? Kan bapak lu lagi pergi, tolol lagi sempetan. Ntar gua ajarin lu mau di atas apa mau di bawah. Mau nonggeng juga hayu. Iya. Lah pura-pura lu nggak mau. Udah lama nggak dipakai-pakai gua. Tidur sama celentang ya, nggak dipakai-pakai. Kenapa ya ngeliat lu ini Purbaya? Jadi demen gitu, Redi. Muda lagi. Ya kan saya kan ibaratnya anak encing. Wajar Ida, aja kalau... Ida manggilnya. Ah jangan, nggak enak dilihat sama orang, Cing. Segini mah nggak jelek-jelek amat Purbaya. Iya emang encing, nggak ada yang bilang encing jelek, encing cakep kok, cakep. Bener nih, iya, kenapa nggak mau? Bukan sedikit begitu, Cing. aja yuk. Encing kan ibu saya, udah saya anggapnya. Iya tapi kan guanya mau. Nggak boleh begitu, Cing. Alah pura-pura nggak mau. Jangan, udah sonoan, Cing. Udah gatel, udah kebelet ngebet gue. Braya, weh, pura-pura lu. Sedih rasa hatiku di Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku akan diri. Bila kasihku jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggal aku sendiri. Purbaya, oh Purbaya. Bila kasihku jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggal aku sendiri. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Cing, Cing, udah begini aja, Cing. Saya takutnya nggak enak dilihat sama orang, Cing. Oh, ngajak ke dalam? Enggak, Cing. Ini begini aja, Cing. Ayo udah, ayo ke dalam. Kalau bapak pulang, bilangin Purbaya nungguin di bawah pohon kelapa ya, Cing ya. Cing ya, ntar bilangin dulu saya. Woi, Purbaya. Woi. Woi. Purbaya. Purbaya. Tolol. Gara-gara Mamang, rencana saya tidak terlaksana. Ngerti? Tapi nggak mau sama Mamang ini mah. Ini buat si Purbaya. Saya udah masang kuda-kuda kagak mau. Ini urusan saya. Walaupun dia anak saya, anak tiri, tapi sayanya doyan mau. Masuk, Mamang. Jadi gagal rencana saya. Masuk. Masuk. Pergi. Tolol si Purbaya, bego. Kasih enak kagak mau, anak sial, anak rencana. Kesempetan diajarin kalau nggak bisa sedikit-sedikit, kalau enak terusin. Udah kebelet begini, udah pergi ke pohon kelapa. Siap, ntar lo, gua gak kalah akal. Kalau bapak mau yang lu pulang, gua aduin bahwa gua diperkosa sama lu Purbaya. Tunggu pembalasan gua.